aki nos ta selebrá 35 aña di Status Aparte i debí na Covid eigenlijk nos no por a ègt selebrá esaki durante aña. Nos kier sí promé ku aña finalisá organisá un konferensia i esaki lo tuma lugá djamars, dia 23 di novèmber. I den kuadro di e konferensia aki 35 aña Status Aparte, Aruba ta di nos tur, esei ta e e título di e konferensia. Promé ku e konferensia nos a invitá algun di e personanan ku a pasa den e lucha pa Status Aparte i a mira realisashon. I awe, loke nos ta yama e antesala, e promé antesala a tuma lugá i nos a invitá prensa. Miembronan di prensa ku tabata aktivo e tempu ei, pasobra prensa hunga un papel hopi importante den Status Aparte. Awe nos a tabata tin e honor di a risibí señor Django Simons, señor Harry Cruz i señor Emil Kelkboom. Lamentablemente otro miembronan di prensa ku tabata aktivo e tempu no por a tabata tei awe, pero nos a spera ku nan por tei si dia di konferensia mes. I mi mester bisa ku manera ora nos a puntra nan unda bosonan tabata ta dia di e tempu di Augustus Skur, anto manera Harry, Harry Cruz a bisa nos e tabata meimei den tur e akshon Hunto ku e sindikatonan, el a splika nos ku e tabata nobato e tempu i ta hopi preokupá kiko lo a pasa. Nos a puntra señor Django Simons, e tambe a bisa ku e tabata meimei di tur esnan ku ta manifestá ku su kámara, ainda el a bisa nos un kámara ruso ku por a saka hopi potrèt. I señor Emil Kelkboom a informá nos ku e tabata tras di mikrófono sintá na Radio Kelkboom i apesar ku e tempu manera nos tur sa koriente kai afó, e Radio Kelkboom tabata konosí semper ku maske koriente kai afó nan tei. I esakinan ta anekdotanan ku nos a papia ku nan, ku nan a trese padilanti. Palabranan manera union ku tabata tin e tempu ei, ku ta loke a tabata un di e e e un pilar ku a pone ku nos por a logra e status aparte, determinashon. Nan a papia tambe di e papel importante ku eigenlijk e promé hotel na Aruba a hunga den e lucha pa nos status aparte. E komienso di e era turístiko pa Aruba i tambe refineria, ki papel importante eseinan tabata. Tambe nos a pidi nan awor aki nan duna nos nan perspektiva, kiko nan ta kere, nan a nos a papia di 35 aña status aparte, kiko nan ta kere nos tin ku pone atenshon riba dje n'e tempu nos dilanti. Un di e puntonan ku a bin padilanti ta enfoká riba e sostenibilidat. Aruba a desaroyá hopi, Aruba a desaroyá hopi lihé den 35 aña. Awor aki nana nos mester kontrolá e desaroyo i e kresementu ei pa no tin demasiado konstrukshon, protehá nos tera, protehá nos naturalesa i pèrkurá tambe ku nos ta sostenibel. Dus bai mas den agrikultura pa asina nos por sostené nos mes. Tambe nan a trese padilanti pa krea mas oportunidatnan pa nos hóbennan por desaroyá, oportunidatnan finansiero pa nan por studia, pa nan por karga e pais ki. I nan a enfoká tambe riba gobièrnu mester haña su fair share di belasting pa asina nos por keda para riba nos propio pianan. Mi a bisa tabata ta un mainta hopi agradabel den kual mi kolega Xiomara Maduro i ami nos a kombersá ku e tres personanan aki. Manera nos a bisa e antesala pa e konferensia di 35 aña Status Aparte. Mi kere mi ta sumamente honrá ku mi a wòrdu invitá pa kombersá ariba diferente tópiko, muy en partikular pa loke ta Status Aparte. E parti importante pa mi semper ta keda e ta un historia ku mester keda historia. Mi ta kere nos mester dokument'é o mas trata di trese lo máksimo ku mi por dilanti pasobra historia ta keda grabá. Storia no ta parti di nos status aparte, ta un lucha feroz, un lucha hopi fuerte, unda ku e pueblo a uni, no so pas den skuridat, ma trese e parti aki dilanti unda ku e hóbennan i esnan den pasado ta haña sa kiko tabata e lucha pa ku status aparte.